kong sabihin. Ano Oo, ba to? Ulitin mo yan. Ito. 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 Next. Ito ay supon. Yeah. Ito ay supon. Tama. At ito ay supon. Tama. Aba. Abo. Biba. Bula. Baru. Bilis eh. Baru. Buo. Libo. Bato. What do you mean by bato? Ano? Next. Butas. Bala. Nakasi. Bala. Bala. Balat. Ito si Balat. Buko. Iba. Baka. Bangka. It's a cow. Okay. Ube. Abu. Ubu. Baru. Baso. Baha. Baga. Biro. Bao. Abu. Kama. Buko. Kamay. Kasoy. Kalat. Kahon. Kubo. Kanin. Kalat. Abak. Isa-isa mo. May a. Bak. Isa mo. Itong dalawa. Itong dalawa. Abaka. Yun. Buto. Taso. Anong taso? Ulitin mo. Taos. Bute. Dito. Buti. Yeah. Alam mo. Ito. Next. Ito ay supon. Tama. At ito ay supon. Tama. Bato. Oo. Yung kung sabihin. Ano ba to? Ulitin mo yan. Yung ito. Yan. Buto. Mm. Oo. Tat. Oo. Ta. Iba yan, To. oo. Toy. Totoy. Totoy. Isa-isahin mo. To.
Totoo. Totoo. Ito. Ate. Ate. Ito naman. Tao. Tao. Ikaw, ito tao. Kasi malaki na ikaw. Ako bata pa. Bata pa. Bute. Bute. Tapos. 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 Okay. Tao. Tao. Ano naman tao? Ay, tayo. That is the last one. That is the last one. Galing-galing mo na. Totoo. High five.